Esta es el local de mi amigo. Hay muchas cosas. Sedat. Nombre. Nombre Sedat. Kitchen. Wait, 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 wait. Çekiyorum lan. Oraya bak. Yapmadık ki oğlum. Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video. Hoy preparemos comida callejera. Kokoreç. Neydi abinin adı? Kokoreç. Ha Şükrü abi. Koko. Şükrü abiyi tanımayan yok ya. Kokoreç. Koko. İzmir işi iri kıyımdır böyle kocaman kocaman. İçine de bir şey konmaz yani. Yo içine şeyleri koysun içine. İstiyor mu öyle? Aynı ikimizinki aynı olsun ya. İzmir mi yapıyor? Sen öyle mi istiyorsun? Benimki de normal çok pişmiş. Normal, benimki de çok pişmiş Yani, normal. Sade mi yapayım, domatesli mi yapayım? Tamam, sizinki? Benimki de domates olmazsa. Tamam, Ama sade. diğerleri Tamam. diğerleri olsun. Elemen yeterli. Süper koktu be. Çok güzel. İnandaki yere bakalım. Valla. Süper. Ulan ne zaman geçen bizim iş yerinde kameraman var Arif, Sedat. Tamam mı? Şeye dedim ki Arif'e bizim dedim kokoreç yediğimiz yer dedim burası. Biz dedim burada dedim şey yiyoruz. Kokoreç yiyoruz dedim. Ondan sonra o da demez mi ki ben oğlumla sürekli buraya geliyorum. Hanım yemiyormuş. Ben dedi oğlumla sürekli buraya geliyorum dedim. Ben diyorum o bizim kokoreççi değil mi? Nasıl şimdi? Biz daha yakınız diyor. Bu afiyet olsun. Gel buyur beraber. Gel tabii. Hemen çalışıyor. Oo. Oo, mis. Tavuk var. Hangi? Size göre. Hı? Size göre. Bir parça daha var ya. O ne demek lan bize göre? Abi bunu acı atayım mı beyefendi? Yunanlılar şey yapıyor. Ha? Soğuk depoya giriyoruz ya. Doğru onu ben duydum. Ciğer. İşte bir şey yok abi. İşte bir şey yok. Sağlam yiyor, sağlam yiyor. Ama bizim damak tadımıza göre değil. Ben istemedim onu. Kekik. Güzel yollamış. Uzak mısın? Yok tamam böyle kulağından taşımışlar. Teşekkür ederim. Ha Sedat. Ama diyecek ızgara çıkıyor. Ben de diyorum dumanı özlemişim ya. Atlan ayran vereyim Atlan. Ben de olabilirim. Ayran mı abla? Evet. O nasıl bir sarma ya? Baksana şeref ona. Bunu kim sardı biliyor musun? Kim sardı? Benim çocuk. Benim çocuğa sardırdım. Benim çocuğun denizle arası iyidir. İtlerle. Gel dedim oğlum tarif edeceğim. Şöyle sar. Bizim kasaba girdim. Kasapta ona sardırdım benim çocuğa. Bunları makinelerle sarıyorlar da. İyi tabii sar. Görsün doymadım diye. Çekiyor mu? Evet.
Ha? Bastın mı şey? Doymadım. Bunu da aldım diye. Rico. Hangisi daha Wilco. geçerli oluyor? Bak bakalım bu şey mi? Soğanlı mı? Oraya bak. Selam ver. El sal. Öyle desene oğlum. Hola. Hola. Işık mı açacaksın? Aç aç. Aç ışık aç. Görünmüyor zaten. Ah süper. Harika. Şu manzaraya bak. Muy bonito. Sedat öbür tarafa da koydun mu ışık? Hiç görünmüyor burası. Odun at odun. Oy nasıl geldi ayaklarıma sıcaklığı var ya. Tabii onun sıcak Of. gelince insan rahatlıyor. Hoşuna gidiyor. Vallahi billahi. Bir de motorda üşüdüm ya. Tut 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 tut. Tut tut tut. At birazcık ısınalım. İyi çabuk yandı. Heh. Mis. Sedat bu işi biliyor. Köz koysana içine bir tane. Köz koyarken çekeyim. Sedat şeyin içine. Tamam köz yavaşça. Çay içeceğiz, çay. Soba bu, soba. Oo, süper. Harika. Oo, hoş geldiniz. Dur, girelim içeri, girelim. Les muestro por aquí, andamos en el patiecito de un amigo de Chachi. Claro que no es la casa de él, sino que es un patio que está abandonado y él lo cuida. Pero mira, él lo cuida, es espectacular. El patio que tenía antes lo volvieron un garaje, por eso fue que encontró este. Y es súper bonito. No había tenido la oportunidad de venir. Le dije a Chachi que les grabara, pero Chachi no pudo grabarle. No supo encontrarle lo que es el flash. Más o menos aquí sale un poquito con el flash porque está bien oscuro. Este palo aquí arriba es de uva, el que está enredado ahí. Y andamos. Ah, por allá arriba también sigue, pero para allá arriba me da miedo que me salga un animal. Tiene un gaterío también aquí. Mira, tiene de todo, cactus. A él le gusta todo esto, de patios, flores, matas, de todo eso le gusta a él. Les muestro. Mira, aquí hizo como un adorno en piedra. Le hizo también una cosita aquí para lavarse las manos. Ay, se le fue el flash, espérate ahí. Le dije a Chachi que les grabara un poquito. No sé qué les habrá grabado, porque me dijo que no pudo grabar, que estaba oscuro, pero ahí más o menos lo que les puedo mostrar.
Y está aquí en toda la vía principal con vista al Cuerno de Oro. Espectacular. Por aquí estamos. El amigo de Chachi. Allá está el Chacha. Miren, colocaron lo que es una fogatica. Le dijo que me prendiera la música para que fuera romántico. Él es así, cariño. Chachi le encanta esa música. Y aquí se ve lo que es el Cuerno de Oro, miren. Ya ven, espectacular. Miren, el amigo de Chachi colocó aquí lo que es las lucecitas. Quedó espectacular. Claro que si fuese propio de él, ¿cómo no lo dejaría espectacular? Allá le coloco como unos silloncitos, pero como estaba lloviendo los levanto. Ahora van a colocar lo que es el té. Bitki çayı içeceğiz. Té natural. En la fogata. Chachi está calentando los vasos, porque tú sabes que a ellos les gusta caliente, caliente, caliente. Hirviendo. En la cosita esta de aquí. Ha, onu ona mı koydun Sedat? Ondan bunlara mı süzeceğiz? Orada demlenecek. Ha, sonra bunlara koyacağız. Demlenecek. Aha. Ha. Bu yeter bu kadar. Sen doldur bunu. Ne kadar doldurayım? Doldur iyice doldur. Görebilir miyim? Görüyorum. Şevket çay bahçesi diye gelmesinler buraya. Vallahi her şey olur. Sana bir şey söyleyeyim mi? Qué bonito, me encantó. Ay, ojalá yo pudiera tener un... A mí me gusta más una casa con patiecito, claro que el patio sea así solo para ti, no como el de la casa de nosotros, que es compartido con los vecinos. Que así tú puedes hacer lo que tú quieras y nadie te ve. Çok fena oldu ya. Sen ibisküsü nasıl buluyorsun ya? Çok güzel bir çay. Var ya, buranın 5 katı bahçe var. Buranın 5 katı işte benim de hayalim böyle. Hep kum, Nasıl bir kum biliyor musun Sedat? deniz kum gibi. Muhteşem. Asla çamur olmuyor. Yapışmıyor. Pırıl pırıl. Ama suyu Hani çeker gider hemen su gider. Amigos, nos vemos para una próxima.